timetegi ya chekaba umurandi oyo kurugara e constituency ose ebunge ya Ndia egotoka galia e county ya Kirinyaga murandi odiga bwatu kama tukabera atatu iga etire ase ogosalia otimeto no gosalia ndatebe aso gosalia bana bae abanyaruka babere oyo mubwate miaka 14 oyo ndo bwate miaka 15 nomo 14 and 16 years respectively. Abana bae boli bolete abanyaruka bae talinga hose aba mukaya chitena barabu abana bae akabwata bonsi oyo bonsi akabakenga malita rakinende akakumerwa gekiugalia sekigambero ukumerwa rero nende bonere iga achitaga njira namagosa gerachana namagosa gataba metebire chonero metebire chanabo shetani yasana tuja twamutamira shetani otumutamira sana wakorege ndiga so wancha wataya yambire chogera inatemegete igende gingyangire sana kere kwa gosire kwa montenga yayo metenga njumete muralia pole sana metebirecha kumbafu ndune ebyo manyete ande ngo chatwaranga tukurabikira shetani amamocho na inda sande asengenjo wakorege ndokyobo yani gitari timanyete yani nakindakeroke akirende umurandi oyo kuruga bwenseme ya Ndia constituency nigo aigeti wasekegambero nase anchanete amagosae igobono asabana ababere 14 15 no mabwa abere kagosalia bana bahaya manyingae ase omwana oyomo niga kumiretwe emiaka 70 omwana onde kumerwa emiaka 70 igobona ase yonsi pi emiaka banete gosavu ase jela ne emiaka 140 emiyemo nemerongene engo batakana na Baricho senior principal Anthony Mwirishi Mwisigi hoyote betenga ya bono kiganchira ni mangana ya kubatakana neli chikolia ya serikali ya Kenya igobona sumano yomo abwenete ukumerwa emiaka 70 yago chigosavu bono bono nabago chakomya metende bono 140 years totabega ke no murandi bono akende obekarabu ataga totabe emiaka 20 ya torabekara 20 eyo eminiting igo tarikuirana uyibona tarikuirana asega koleki akolete tuambule korokyo bosoku akabekerera barandi nse akaalingana lya nyasawo bosoku umurandi umugima lakirende banga justice was served to these little angels 14 years and 16 years